بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. ثلاثة أخطاء, лъабго хатӀа, ай мекъияб иш буго, خطيرة, цӀакъ хӀинкъи жиндилъ бугеб, ай жиндир зарар цӀикӀкӀараб. في باب التكفير, инсанасде куфру гӀунтӀизабиялъул бабалда, ай разделалда. الخطأ الأول, тӀоцебесеб хатӀа ккола, اعتقاد التلازم بين الفعل والفاعل, гӀамалалдаги гӀамал гьабурав чиясдаги гьоркьоб хурхен бугин абун ракӀчӀей. وصوابه, гьелъул битӀараб рахъги, عدم التلازم, гьезул цоцазде хурхен букӀунгутӀи буго. فليس كل من وقع في الكفر كفر. Кинавниги куфруялде ккарав чи капурлъуларо, ай куфруялъул гӀамал гьабунщинав чиясде куфру гӀунтӀизабуларо, إلا بعد ثبوت الشروط وانتفاء الموانع. Куфру гӀунтӀизабиялъе ругел шурутӀал гьесулъги ратани, гьеб гьесде гӀунтӀизабизе квалквал гьабулел хӀал гьабиги, жагьиллъиги, гьел гурел цогидалги маванигӀалги гьесулъ ратичӀони гурун. الثاني, кӀиабилеб хатӀа ккола, التكفير بالمآلات, гьабураб гӀамалалъ яги абураб рагӀиялъ тӀад гьабулеб жоялъул хӀасилалда рекъон чиясде куфру гӀунтӀизаби. مطلقا, мухӀканлъи тӀалаб гьабун чӀван къотӀараб гӀорхъичӀоялъулъ биччабихъан тей гьабун. وصوابه, гьелъул битӀараб рахъги, ألا نكفر بالمآلات, нилъеца гӀадамал кафураллъун рикӀкӀунгутӀи буго гьез гьабураб гӀамалалъ тӀад гьабулеб жоялъул хӀасилалда рекъон, إلا بعد عرضها, гьес гьарурал гӀамалазул хӀасилал гьесда цере лъун хадуб гурун, ай гьесие гьел баян гьарун хадуб гурун, والتزامها, гьелдаса хадубги гьев гьезда даимлъаниги гурун. Гьелъие гьадинаб мисал бачунеб буго Мунаджидица. Мисалалъе, цо чияс жиндирго хьитал лъуни шайхасул хьедазда аскӀор. Цинги цонигияс гьесде абе: «Шайхасул хьитазда аскӀор дуца дурго хьитал лъей шайх гӀодовегӀан гьаби буго. Шайх гӀодовегӀан гьави шайхас нилъеда малъулеб шаригӀат гӀодобегӀан гьаби буго. ШаригӀат гӀодобегӀан гьаби шаригӀат нилъехъе бачӀарав авараг гӀодовегӀан гьави буго. Авараг гӀодовегӀан гьави гьев нилъехъе витӀарав Аллагь гӀодовегӀан гьави буго. Аллагь гӀодовегӀан гьави куфру буго, мунги кафурчи вугоян», – абун. Цоги мисал буго гьелъие гьадинаб. Цо чи вугони, Аллагьас рещтӀинабураб шаргӀ гурелдалъун хӀукму къотӀулеб улкаялда яшав гьабун. Гьесде абе: «Аллагьас рещтӀинабураб шаргӀ гурелдалъун хӀукму къотӀи куфру буго. Гьенив яшав гьабун чӀей куфруялда разилъи буго, куфруялда разилъиги куфру буго, мунги кафурчи вугоян», – абун. Цоги мисал буго гьелъие гьадинаб. АшгӀариязул тӀахьазда буго: Аллагь гъоркьаги гьечӀо, тӀасаги гьечӀо, цевехунги гьечӀо, нахъехунги гьечӀо, кванарисаги гьечӀо, квегӀисаги гьечӀо, гӀаламалда жанивги гьечӀо, гӀаламалда къватӀивги гьечӀо, гӀаламалда хурхунги гьечӀо, гӀаламалдаса ватӀатӀунги гьечӀоян абун. Гьеб рагӀиялъ тӀад гьабула Аллагь гьечӀевлъун чӀезави. ХӀатта гьев гьечӀевлъун чӀезавизе ккани, тӀаде жубазе жого тун гьечӀо гьез гьениб. Гьедин бугониги, гьезде куфру гӀунтӀизабизе бегьуларо, гьез сарихӀго Аллагь гьечӀин абулеб гьечӀони, нужеца абураб жоялъул хӀасил Аллагь гьечӀин абураб жо бугин, Аллагь гьечӀин абурав чиги капурчи вугин абун. الثالث, лъабабилеб хатӀа ккола, الإلزام بالتكفير الاجتهادي. Ижтигьадияб масъалаялда бачӀараб гӀамал куфрулъун рикӀкӀарав чияс гьеб куфрулъун рикӀкӀинчӀесде куфру тӀадчӀезаби. وصوابه, гьелъул битӀараб рахъги, عدم الإلزام به, гьесда тӀад гьеб чӀезабунгутӀи буго. Мисалалъе, цо мужтагьидасда бихьани, куфру гӀунтӀизабиялъе ругел шартӀаздасан цо шартӀ цонигоясулъ чӀун. Куфру гӀунтӀизабизе квалквал гьабулеб жоги гьесда бихьичӀони, гьес цо пуланаб гӀамал рикӀкӀуна куфрулъун. Цоги мужтагьидасда шартӀал гӀун рихьуларо, яги куфру гӀунтӀизабизе квалквал гьабулеб жо бихьула гьесда. Гьелда бан гьес гьеб гӀамал куфрулъун рикӀкӀунаро. Гьеб гӀамал куфрулъун рикӀкӀарав мужтагьидас рикӀкӀинчӀев мужтагьид капуравлъун рикӀкӀине бегьуларо, капурчи капуравлъун рикӀкӀунарев чиги капурчи вугин абун. Жумгьурул гӀуламаас капуравлъун рикӀкӀунаро кӀвахӀаллъун как тарав чи, гьес гьеб тезе хӀалалаблъун рикӀкӀунеб гьечӀони. ХӀамбалияз как баларев чи капуравлъун рикӀкӀуна. Как баларел чагӀи капураллъун рикӀкӀунел хӀамбалияз капураллъун рикӀкӀине бегьуларо гьеб гьедин рикӀкӀунарел гӀадамал, капурчи капуравлъун рикӀкӀунарев чиги капурчи вугоян абун. Валлагьу агӀлам.